Hagnaður Arion banka á fyrri helmingi ársins var tæpum 2 milljörðum minni en á sama tíma í fyrra. Bankastjórinn segir afkomuna ekki nógu góða. Fjármálaráðherra segir að gera þurfi breytingar á lögum jarðakaup eignamanna en segir að enn skorti upplýsingar til að ákveða hvaða breytingar skuli gera. Ríkisstjórnin ræddi jarðakaupin á fundi í Mývatnssveit í dag. Austfirðingum líst illa á áformi er Iceland Connect að fækka flugferðum til Egilsstaða og Ísafjarðar. Forseti bæjarstjórnar á Fljótsdalshéraði segir tíðindin slæm. Sérfræðingar telja fullvíst að tengsl séu á milli 8 sprenginga í Kaupmannahöfn undanfarið hálft ár. Efni sem líkist dínamíti og er notað í hernaði var notað í sprengju sem sprakk við aðalskrifstofu dönsku skattstofunar í fyrrakvöld. Hinsegin dagar voru settir þegar bjöllu kauphallarinnar var hringt í morgun. Klapparstígur í Reykjavík hefur verið málaður í öllum regnbogans litum í tilefni hátíðarinnar. Gott kvöld. Hagnaður Arion banka eftir skatta og fyrir helmingi þessa árs dróst saman tæpa 2 milljarða frá sama tímabili fyrir að samkvæmt uppgjöri sem birt var í dag. Hagnaðurinn á fyrir helmingi ársins 3 milljarðar en var á sama tímabili fyrir 5 milljarðar. Arion síðastur stóru viðskiptabankana þriggja til að birta hálfsárs uppgjör og skilar minnst hagnaði. Gjaldþrot WOW og dómur Héraðsdóms Reykjavíkur í máli gegn Valitor höfðu neikvæð áhrif á afkomuna. Í tilkynningu frá bankanum haft eftir Benedikt Gíslasinni bankastjóra að afkoman sé ekki nógu góð. Eitt af verkefnunum framundan sé að draga frekar úr kostnaði við starfsemi bankans. Ríkisstjórnin kom saman til fundar í Mývatnssveit í dag á meðal þess sem þar rætt eru jarðakaup erlendara auðmanna. Bjarni Rúnarsson, fréttamaður, í Mývatnssveit og hefur fylgst með fundahöldunum í dag, Bjarni. Já, þakka þér fyrir, Bogi. Við höfum verið að fylgjast með fundahöldunum hérna í dag og sveitarstjórnarmenn sem komu hérna að máli við ríkisstjórnina voru mjög glaðir með fundin og sögðu umræðurnar hefðu verið mjög góðar. Eftir fundin þá ræddum við Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra og hún hafði þetta að segja. Við byrjuðum á þessu í raun og veru fyrsta starfsári ríkisstjórnarinnar að taka einn dag að sumri í sérstakan vinnufund og nýta þá tækifærið leið og funda með sveitarstjórnarfólki á svæðinu. Fyrra vorum við á Vesturlandi og í ár erum við hér í Mývatnssveitinni, dásamlega fallegum stað og áttum mjög gagnlegan fund með sveitarstjórnarmönnum hér á svæðinu þar sem var yfir mjög fjölbreytt mál. En það sem ég fannst svona einkenna og svona sameina þennan hóp var mikill sóknarhugur fyrir hönd svæðisins sem vakti mér nú mikla bjartsýni fyrir hönd þessa svæðis. Voruð þið aðlega að ræða mál sem snúa að sveitarstjórnarmálum? Já, við vorum að ræða málefni sveitarfélaga en eðlilega bara mörgunum mál að góma, almenna innviði, samgöngur, heilbrigðismál, menntamál og fleira. En líka svona framtíðar þróun svæðisins þar sem fólk sér ýmis tækifæri bæði hvað var það nýsköpun og orkumál, loftslagsmál og fleira. En líka á hefðbundnari sviðum eins og matvælaframleiðslu þar sem eru þetta gríðarleg sóknartækifæri. Þennan fund setti svo ríkisstjórnin aftur að fundaborðinu og fundaði á sínum vettvangi. Þar var meðal annars verið að ræða jarðakaupamál auðmanna sem hafa verið talsett mikið til umræðu undanfarið. Við náðum tali af Bjarna Benediktssyni fjármálaráðherra nú rétt fyrir fréttir og við skulum heyra hvað hann hafði að segja. Nú hafa bæði samgönguráðherra og forsætisráðherra búið það að það verði endurskoðuð lög þetta núna í haust. Hver þín skoðun á því? Finnst þér að eiga að takmarka eignarhald auðmanna á bújörðum hér á landi? Já, ég held að það sé ástæða til þess að gera breytingar. Það snúa til dæmis að því að það mjög óskýrt þegar kemur að fjárfestingum aðalega utan EES hvaða skilyrði þurfa að fylgja slíkri fjárfestingum. Þegar spurt um eignakaup auðmanna þá má spyrja á móti eru menn að tala erlenda auðmenn eða innlenda auðmenn, eru menn að vísa, til hvers eru menn í raun og vera að vísa, eru menn að tala eignasöfnun eða eru menn að tala það þegar að einstaka auðlindamiklar jarðir eru svona, þeim kippt úr búrekstri
og hvaða úrræði það eru sem að við getum gripið til þess að sporna við slíku. Sko, menn verða að svara því fyrst hvert er vandamálið sem menn hafa áhyggjur af og ég get sagt fyrir mitt leiti, ég hef vissar áhyggjur af því að við höfum ekki góða yfirsýn. Ég hef áhyggjur af því að við erum galopin fyrir mjög miklum fjárfestingum erlendra aðala utan EES-svæðisins sem geta komið hingað hindran og lausn nánast nema við skýrum betur leikreglurnar og sóst eftir auðlindum í landinu. Það getur verið mikið áhyggjuefni til lengri tíma og það þarf ekki alltaf að gerast í einu viðskiptum heldur er ef við hugum ekki að því máli í tíma þá getur það semst, verið þróun sem að gengur allt í einu einn góðan veðurdag of langt. Já, ég tel að þetta sé mjög mikilvæg málaflokka sem að þurfa að skoða en ég er ekki tilbúin til að segja nákvæmlega hvar við eigum að grípa inn í og það var akkurat umræðefni hér á fundinum í dag. Þetta er búið að vera langur fundadagur hjá ríkisstjórninni og maður getur ekki komið í mjög sætt öðru sem að njóta náttúruperla sem að hér eru á hverju strái og ríkisstjórnin er núna farin út í sveit að skoða sig en við kveðjum hérna úr Mjósveit og sendum boltan yfir í Efstaleiti. Já, takk fyrir það og ríkisstjórnin að njóta náttúrunnar í Mývatnssveit og við ætlum að fara til Danmörkur. Sprengiefni sem líkist dínamíti og notaðir í hernaði var notaði í sprengingu við aðalskrifstofu dönsku skattstofunar í Kaupmannahöfn fyrra kvöld. 8 sprengjur hafa verið sprengdar í borgin á hálfu ári og telja sérfræðingar þær tengist. Lögreglan í Kaupmannahöfn vildi lítið tjá sig í dag hvernig rannsókn á sprengju árásinni við aðalskrifstofu dönsku skattstofunar á Austurbrú í fyrra kvöld miðar áfram. Þó er ljóst að enginn hefur verið handtekinn. Ekki er vitað í hvað tilgangi sprengju var komið fyrir við skattstofuna, en lögreglan dregur þó ályktun að tilgangurinn hafi verið að valda tjón á eignum fremur en manntjóni. Samkvæmt heimildum danska ríkisútvarpsins var sprengjan sem var notuð einstaklega öflug. Hún líkist dínamíti og er notuð í hernaði og til þess að jafna byggingar við jörðu. 8 sprengjur hafa sprungið í Kaupmannahöfn síðasta hálfa árið, svo 8. í fyrra kvöld. Aðfaranótt 13. febrúar sprakk sprengja við fataverslunna Alice í Kristjaníu. Innan við viku sér var önnur sprengja sprengd við sömu verslun. 14. apríl var bíll sprengdur í loft upp á bílastæði við Mjölnirparkinn á Norðurbrú. Að morgni 7. maí var svo bíll sprengdur á horni Bjúkmastervæ og Rentumastervæ á Norðurbrú. 3 dögum síðar sprakk sprengja við reiðhjólaverslun í Valbí. Aðfaranótt 31. maí gjör eiðilega smurbrauðstofa og bíll í sprengingu á Eyrarsundsvegi á Amager og 16. júní sprakk sprengja við bílaverkstæði í Valensbæk. 8. sprengingin var svo í fyrra kvöld þegar öflug sprengja sprakk við aðalskrifstofu dönsku skattstofunar á Austurbrú. Í öllum þeirra urðu miklar skemmdir á eignum en ekkert manntjón. Allar sprengju árásirnar eru óupplýstar en sprengju sérfræðingar til að fullvísta þær tengist. Enda herma heimildir danska ríkisútvarpsins að samskona sprengiefni hafi verið notað í nokkrum þeirra. Ósjálfbær landnýting og loftslagsbreytingar ógna matvælaöryggi á jörðinni því að framkemur í nýrri skýrslu milliríkjanefndar Sameinuðu þjóðanna. Sérfræðingur við Landbúnaðarháskóla Íslands segir mikilvægt að breyta neysluháttum. Beygjum allt okkar undir jörðinni. Frjósum mold er undirstaða þess að við getum haft í okkur og á. En við höfum ekki farið nú vel með landið og núna eru loftslagsbreytingar farnar að hafa neikvæð áhrif á það og grafundan matvælaöryggi. Landið getur hjálpað okkur í baráttunum við loftslagsbreytingar ef við göngum betur það. En ef við gerum það ekki, getur losun frá því ítt verulega undir vandann. Land er annar stærsti kolefnis geymir jarðar á eftir hafinu. Land í góðu ástandi bindur kolefni en rýrt land losar það. Í skýrslunni segir að loftslagsbreytingar séu þegar farnar að grafa undan fæðuöryggi, uppskera rýrni og næringargildi sömu leiðis. Við erum náttúrulega búin að þjóstnast á þessum vistkerfi mjög lengi og það er alltaf að stækka það land sem við tökum til ræktunar vegna fólksfjölgunar. Og loftslagsbreytingar síðan hraða þessu ferli því að með loftslagsbreytingum að þá er frjósemi á mörgum svæðum að minnka og það kallar á að meira land er tekið undir ræktun. Loftslagsbreytingar valdi líka þurrkum og jarðvegsrofi sem bæði rýri frjósemi og íti frekar undir loftslagsbreytingar. Þetta er vítahringur. Á síðustu 60 árum höfum við lagt land sem samsvarar 2/3 af flatamáli Ástralíu undir landbúnað. Áburðarnotkun hefur tvöfaldast og þá sama á við metanlosun frá jórturdýrum. Landnotkun hefur síðustu áratugi aukist hraðar en nokkur sinni fyrr.
Nú er svo komið að maðurinn nýtir með einhverjum hætti 72% alls lands sem ekki er undir ís. Það land sem við nýtum ekki er að mestu leyti gróðurlaust. Mannkynið er fjórfalt fjölmennara en fyrir 100 árum, en það er ekki bara fjöldin sem veldur aukinni eftirspurn eftir matvælum. Neyslan hefur líka breyst. Meðal jarðarbúi neytir tvöfalt meira kjöts nú en fyrir 60 árum og svo er tæpum þriðjungi alls matar en hent. Skýsluhöfundar mæla með því að við bætum landnotkun, stöndum vörðum regnskóga á mýrlendi og borðum minna af dýraafurðum. Með því mætti efla viðnámsþol jarðar, sporna gegn hungri og fátækt, efla vistkerfi og draga úr útrýmingu tegunda. Þannig við þurfum að breyta neysluháttum töluvert, það er alveg ljóst. Mikið álag hefur verið á starfsfólki álvers Rio Tinto í Straumsvík frá því að ljósbogi myndaðist í Kerskála 21. júli og slökkva þurfti á kerjunum í honum. Þetta segir Kolbeinn Gunnarsson, formaður verkalýðsfélagsins Hlífar í Hafnarfirði. Hann segir að unni hafi verið að því að ná ró í Kerskála 1 og 2 eftir að nýtt súrál var fengið gangi það betur. Hann segist ekki hafa trú á öðru en að vinna í Kerskála 3 hefjist þegar að kyrrstöðu hafi verið náð í hinum. 260 starfsmenn álversins eru félagar í Hlíf. Stjórn álversins hefur ekki gefið út tilkynningu nýlega ástandið. Flugfélagið er Iceland Connect ætlar að fækka ferðum til Egilsstaða og Ísafjarðar í vetur og vill selja tvær af sex flugvélum. Íbúar á Egilsstöðum segja þetta vond tíðindi. Flugfélagið hefur flogið 20 sinnum á viku hingað til Egilsstaða yfir vetrartíman, en í vetur á að fækka ferðunum tvær. Sömu leiðis á að skera niður tvær ferðar á viku til Ísafjarðar. Félagið vill líka fækka í flugflóta sínum úr sex flugvélum í fjórar. Framkvæmdastjórinn segir að minni eftirspurn skýri þessar ákvarðanir. Við töluðum við forseta bæjarstjórnar og fólk á förnum vegi á Egilsstöðum í dag og spurðum hvað þeim fyndist þetta. Þetta eru slæm tíðindi að ég held fyrir íbúa Fljótsdalshéraðs og fyrir íbúa á Austurlandi. Við reiðum okkur mikið á flugsamgöngur til að sækja þjónustu á höfuðborgarsvæðið og allt sem að dregur úr sætaframboði, það eru slæm tíðindi. Hvað finnst þér þessa ákvörðun flugfélagsins að fækka ferðum til Egilsstaða? Ég er ekki sammála. Þetta er verið svona hringavitlusa einhvern veginn. Dýrt að fljúga, þá fljúga færri, þá fækka ferðum, þá fljúga ennþá færri. Ég nota flugið mikið og margir sem ég þekki þannig að þetta gæti sjálfsagt haft áhrif á fólk en það er bara eins og það er. Heldur þú myndir nota innanlandsflugið meira eða verið niður? Ekki spurning, bara ekki spurning. Þetta er ég er nú með hérna 7 manna fjölskyldu þannig að þetta skiptir okkur verulega máli hvað kostar að fljúga. Og hérna nú er það ekki spurning að það er ódýrar að keyra með slíkan hóp. Það er ódýrara fyrir okkur að keyra suður heldur en að fljúga. Mundurðu nota það meira eða væri til dæmis niðurgreitt eins og stjórnvöld hafa talað um? Já, alveg örugglega. Er það verðið sem að situr í fólki? Algjörlega, ég held að segja í flestum tilfellum. Allt og hátt. 50 skall fram og tilbaka er alveg út í róa. Það er bara vont fyrir svona ungt fólk eins og mig sem býr að Reykjavík yfir þetta tíman í skóla. Það er ódýrara fyrir mig að fara í ferð til útlanda yfir helgi heldur en að koma heim og heimsækja fjölskylduna mína. Umræðan endurspeglar það að fólki þykir flugið of dýrt og það er tilbúið frekar að leggja á sig langar bílferðir frekar heldur en að borga þau verð sem hefur verið boðið upp á núna undanfarið misseri og undanfarið ár. Eldur kviknaði flutningabíl á Reykjanesbraut í Hafnarfirði í morgun rétt hjá Hlíðartorgi. Skíðlogaði í bílnum áður en slökkviliðsmenn náðu stjórn á eldinum. Farmurinn var stórt troll sem hefði geta brunnið glatt hefði eldurinn náð til þess. Slökkviliðsmennum tókst að slökkva áður en til þess kæmi. Nokkrar tafir urðu á umferð vegna eldsins og þegar trollið var flutt yfir á annan flutningabíl. Utanríkisráðuneytið undirbýr nú heimsókn Mike Pence varaforseta Bandaríkjanna til Íslands. Utanríkisráðherra segir að aukið viðskiptasamband ríkjanna sé ástæðan fyrir heimsókninni. Guðlaugur Þór Þórðarson, utanríkisráðherra Íslands, segir að heimsóknin hafi ekki verið staðfest endanlega en mjög mikla líkur sé á að Pence komi hingað til lands. Undirbúningur hafi staðið yfir í talsverðan tíma. Ég hef sömu lagt á það mikla áherslu að við eflum og styrkjum tengsl við Bandaríkjamenn og það hefur gengið mjög vel.
Mér hefur verið boðið bæði af James Mattis til Washington og sömuleiðis Mike Pompeo. Og eins og menn muna þá kom Mike Pompeo hérna og er fyrsti utanríkisráðherra Bandaríkjanna í 11 ár til að koma til Íslands og var hér með mjög skýr skilaboð. Við ákváðum það að fara í efnahagssamráð og viðskiptasamráð sem við unnið að. Og það er ástæðan fyrir því að það eru líkur á því að Mike Pence komi hingað til landsins. Það er það að ræða þau mál. Sitjandi varaforsetar Bandaríkjanna hafa einungis tvisvar sinnum áður komið til Íslands. Í septembermánuði árið 1963 kom Lyndon B. Johnson, varaforseti Bandaríkjanna, hingað í opinbera heimsókn. Í júlí árið 1983 kom George Bush hingað til lands og átti fund með Steingrími Hermannssyni forsætisráðherra. Já, við erum búin að vera að vinna mjög þétt í því að í þessu efnasamráði og viðskiptasamráði sem að ég og Pompeo ákveðum að setja af stað og síðan kemur það upp að Pence hefur áhuga á því að heimsækja landið og vonandi verður af því og þetta hangir allt saman og þetta er það sem við erum að vinna að. Hins einu pistand, dragkeppni, fræðsla og fjölskyldustundir meðal þess sem á dagskrá hins einu daga í ár. Hátíðin var sett í 20. sinn í morgun. Klukkan 9:30 í morgun hringdi bjalla kauphallarinnar. Eigum við að bara láta það, ég þurfum að... Og hins einn dagar voru þar með settir. Með svokölluðu fyrirparti í kauphöllinni var áhersla lögð á að opna umræðu stöðu, réttindi og líðan hins einn fólks í atvinnulífinu. Hátíðin hófst svo á hádegi þegar klappastígurinn, Gleði gatan í ár, var málaður í öllum regnbogans litum, en gatan varð fyrir valinu vegna ríflega 30 ára hýrrar sögu hennar. Hey! Það hafa verið fjölmargir hins einn skemmtistaðir í gegnum árin, heitað ýmsum nöfnum, gengið í gegnum hæður og lægðir, en hér hefur hins einn fólk verið svo árum og áratugum skiptir. Hins einn dagar fagna 20 ára afmæli í ár. Þá eru 50 ár frá Stonewall uppreisnin í New York, en þau uppþótt eru gjarnan sögð hafa markað upphaf sýnilegra réttindabaráttu hinsegin fólks. Á hátíðinni geta gestir fræðst sögu hinsegin baráttunar, fylst með draggeppni og hinsegin uppistandi og átt ljúfa hinsegin væna fjölskyldustund, svo fátt eitt sé nefnt. Dagskráin stendur yfir í 10 daga og hefur aldrei verið veglegri. En í ár eru hinsegin dagar setni á ferðinni en venjan er. Okkur langaði að gera okkur breiðar í tilefni þessa afmælis og leggjum undir okkur fleiri daga og bjóða upp á fleiri viðburði, en svo hefur það sannlega ekki farið fram hjá neinum að það eru mjög stóri tónleikar í borginn á laugardaginn og hérna, það er kannski bara ekkert viðeigandi að tveir rauðhærðir menn sé að keppast athyglina á sama degi. Já, og við höfum verið á göngu hér miðbæ Reykjavíkur í hinsegin bókmenntagöngu sem er hluti af dagskrá hinsegin daga í ár. Gangan leitt okkur hingað að þessu húsi við Bræðraborgarstíg og hjá mér er Soffía Auður Birgisdóttir, leiðsögumaður göngunar. Soffía, af hverju erum við hér? Í þessu húsi bjó Þórbergur Þórðarson árið 1916-17 með vini sínum Tryggva Jónssyni. Og ég er nú ekki endilega að fletta ofan að því að Þórbergur hafi verið hinsegin, en engu að síður þá átti hann mjög náið og ástríkt samband við þennan Tryggva Jónsson sem hann lýsir á mjög tilfinningaþrungin hátt í dagbókum sínum og þar sem hann segir beinum orðum að hann elski hann, hann saknar hans og þjáist þegar hann er í burtu og svo framvegis. Og Örn Ólafsson bókmyndafræðingur, hann hefur leitt af því getum að Tryggvi Jónsson sé ekki síður fyrirmynd að elskunni í íslenskum aðli Þórbergs en Arndís Jónsdóttir sem að allir þekkja sem fyrirmyndina. Og þannig að það er svona gaman að velta þessu fyrir sér, hvort að Þórbergur hafi þarna skellt saman ást sinni til Karls og konu í lýsingu á elskunni. Já, nú snúast hinsegin dagar réttindabaráttu hinsegin fólks. Geta bókmyndir verið mikilvægt tól í réttindabaráttu? Að sjálfsögðu, bókmyndir endurspegla veruleikan og verða endurspegla allan veruleika, bæði hinsegin veruleika sem annan veruleika. Og það sem að ég hef aðlega verið að tala eru hinsegin bókmyndir sem tengjast fólki sem var uppi fyrir 100 árum. Og þannig að ég svona vilja sýna fram á að
við eigum bókmenntir sem segja frá hinsegin veruleika sem er ekki endilega samdar í gær. Já, takk fyrir þetta. Sofía, við ætlum að halda göngunni áfram og látum þessu loki hérna frá húsi Þórbergs við Bræðraborgarstíg. Takk fyrir það, Sólveig Klara, og við ætlum að fara úr Vesturborginni í Reykjavík til Lundúna. Hálföld er í dagliðin frá því að ljósmyndin á einu þekktasta plötuumslagi sögunar var tekin. Platan Abbey Road með Bítlunum kom út í lok september 1969, prýtt ljósmynd sem skoski ljósmyndarinn Ian Macmillan tók af sveitinni. Það sjást fjórmenningarnir ganga yfir Abbey Road í Lundúnum. Fjöldið aðdáenda Bítluna kom þar saman í dag til að halda upp á tímamótið. Þó nokkrir brúðu sér í gervi þeirra í tilefni dagsins. Myndin fræga var tekin þegar klukkuna vantaði 25 minnútur í 12 á hádegi og var umferð Abbey Road stöðvuð í 10 minútur á meðan að myndatakan stóð yfir. Á veðrið. Á morgun er útlit fyrir áframhaldandi norðan og átt og votviðri víð á norðan og norðaustanverðu landinu en bjartviðri sunnan heiða. Það kólnar smá saman landið norðanvert og hiti verður 4 til 10 stig við daginn, hlýrra hér síðra. Elín Björk Jónasdóttir fer yfir veðrið að loknum íþróttum. Og það er Edda Sif Pálsdóttir sem ætlar að segja okkur hvað hæst ber í íþróttunum. Heitur Árnason á Dinn fara frá Steinnesi varð í dag heimsmeistari í gæðingaskeiði á HM íslenska hestsinn sem stendur yfir í Berlín í Þýskalandi. Landsliðsþjálfarinn Jón Þór Hauksson kynnti hópinn sem tekur þátt í fyrstu leikjum Íslands í undankeppni EM kvenna í fótbolta í haust. Og það var nóg að vera í golfinu, Valdís Þóra Jónsdóttir og Ólafía Þórunn Kristinsdóttir kepptu á opna skoska mótinu og hér heima fór Íslandsmótið af stað. Helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Hagnaður Arion banka á fyrri helmingi ársins var tæpum 2 milljörðum minni en á sama tíma í fyrra. Bankastjórinn segir afkomuna ekki nógu góða. Fjármálaráðherra segir að gera þurfi breytingar á lögum jarðakaup eignamanna en segir að enn skorti upplýsingar til ákveða hvaða breytingar skuli gera. Ríkisstjórnin ræddi jarðakaupin á fundi í Mývatnssveit í dag. Austfirðingum líst illa á áform Air Iceland Connect að fækka flugferðum til Egilsstaða og Ísafjarðar. Forseti bæjarstjórnar á Fljótsdalshéraði segir tíðindin slæm. Sérfræðingar telja fullvíst að tengsl séu á milli 8 sprenginga í Kaupmannahöfn undanfarið hálft ár. Efni sem líkist dínamíti og er notað í hernaði var notað í sprengju sem sprakk við aðalskrifstofu dönsku skattstofunar í fyrrakvöld. María Sigrún Hilmarsdóttir verði hér í minnsta klukkan 10 þegar við sendum næst út fréttatíma í sjónvarpi og sama tíma flyttur Jón Hákon Halldórsson útvarpsfréttir. Þessum fréttatíma er lokið, verði sæl.